agkaput baybay, maipalagi unay kanyak inaglabas at dakay dito'y arupad umis-isem naburak di alon akinagyadan panang karing-kari naglabas bulan pimanaw ka dito'y tenang jakman amo no anyagyak ko inagkurangan Marso iti pimanaw ka adi nagpagkada ayan mo ubiyag ko sapsapulan ka mailiwaken ka agsubli ka isublim ka di ayan uray anya di idawat mo ipaay ko ken ka lagi pen kuha di karing-kari igit di baybay nalamis nga angin ipalagip na di anyan-anyata nalamis ti angin agkaput baybay maipalagi unay kanyak ti naglabas at dito'y arpan umis-isem naburak di alon akinagyadan panang karing-kari naglabas bulan pimanaw ka dito'y tenang jakman amo no anya biyag ko di nagkurangan Marso iti pimanaw ka adi nagpagkada ayan mo ubiyag ko sapsapulan ka mailiwaken ka
sublimkan